Mae T.H.Parry-Williams yn ben campwr ar fesur y soned. Nawr beth yw'r soned? Wel, cerdd ag iddi bedair llinell ar ddeg. Mae bob llinell yn y soned arbennig yma yn ddeg sillaf o hyd. Ac ar ddiwedd bob llinell mae yna air a cenog sydd yn odlu am yn ail. Felly'r patrwm sydd gyda ni yw A, B, A, B, diwedd llinell 1, yn odlu gyda diwedd llinell 3, llinell 2, gyda llinell 4. Ac yn y blaen, mae'r odl yn newid wedyn bob 4 llinell. Nes bod ni'n cyrraedd y cwpled clo. A mae'r patrwm yn newid fan hyn. Yn y cwpled clo, mae dych chi ddwy linell a'r ddwy yn odlu gyda'i gilydd ar yr odl O, gro ag ynghlho yn y soned arbennig hon. Ac o safbwynt y mesur, un peth falle dylen ni nodi, yw bod y tro yn y soned yn dod yn weddol hwyr. Fel arfer mewn soned, y ni'n disgwyl y tro tu'r canol. Ond yn tir ysgol gan T.H.Parry-Williams, y ni'n gorfod aros nes y drydedd llinell o'r diwedd. A mae'r gair ond yn dod. A wedyn mae'r stori yn newid. Un o'n odweddion arddull y soned hon yw bod y llinellau gyd yn goferu. Hynny yw, dyw'r ystyr ddim yn gorffen ar ddiwedd y llinell. Mae un llinell yn symud ymlaen at y nesa. A drwy wneud hyn, mae T.H.Parry-Williams yn cario ni gyda fe. A mae hwnna'n wneud yr pwyslais ar y gair ond, hyd yn oed yn fwy trawiadol wedyn. Mae'r soned yn agor gyda darlun cofiadwy. Mae'r cyrn yn mygu er pob awel groes. Os oeddwn ni fyna am funud, i ni'n cael y darlun yma o'r eilwyd. Dyna arwydd o eilwyd cynnes, wrth gwrs yw bod yna dan yn y pentan, ac i ni'n gweld y mwg yn codi o simnau y cartre hwn. A wedyn mae'n dweud er pob awel groes. Mae yna rhywbeth ddylai fod yn rhwystro y mwg hwn rhag codi, ond ni ddim yn gwybod pam. Ac i ni'n cael yr un math o ddarlun wedyn pan i ni'n deall bod yna rhywun yn agor y ffenestri ac yn sgubo'r llawr, er nad oes neb yn byw yno. Mae'r gair er yma felly yn reit bwysig oherwydd ni'n gweld bod yna un peth cartrefol cynnes yn digwydd, er mewn ffordd na ddylai fe ddim, ond ni ddim yn gwybod pam. A wedyn mae'r cyfeiriad yn dod at y chwalfa fawr. Mae chwalfa'n air pwerus. I ni'n clywed sŵn y chwalu ynddo fe. A nid chwalfa fach mae hon, ond chwalfa fawr. Ac eto, dyn ni ddim yn gwybod beth yw'r chwalfa yma. I ni'n darllen ymlaen ac ymlaen, nes bod ni'n dod i'r un cymal bach yma rhwng dwy goma. Wedi colli tad a mam. Bron fel bydde fe yn bwrw'r cymal na, naill ochr. Ac eto mae'n holl bwysig, dyna'r ergyd, mae'n cael gafel yn dynnu, colli tad a mam, dyna beth oedd y chwalfa fawr. A dyna pam mae'r tŷ yn wag, ac eto i gyd, mae yna dan ar yr eilwyd, a mae yna rywun yn gofalu bod y tŷ yn lân. Mae T.H.Parry-Williams yn dewis a dethol ansoddeiriau'n ofalus. Ni wedi sôn yn barod am y chwalfa fawr. Wel, cymharwch hwnnw wedyn gyda seibiant bach. Mae'r bobl mae'n dod o'r dre, does na ddim rhaid iddyn nhw gael seibiant. Dyn nhw ddim ar ei gliniau wedi blino. Cael rhyw seibiant bach. Does dim rhaid iddyn nhw ddod am y gwyliau yma. Ac eto, maen nhw'n gwneud. A'r un peth pan mae'n sôn am athroi o gwmpas dipyn. Lle gair mwy cyffredin byddai potsian. Dyn nhw'n gorfod bod yna. Ac eto, maen nhw'n dod. Oni tra gofyn i'r ddau sydd yn y gro, synhwyro rywsut fod y drws yng nghlo. Yn y cwpled olaf mae'n dewis a dethol y geiriau mor ofalus ac yn gadael ni gyda darlun, fel mae'n neud ar y dechrau. I ni'n mynd o'r cyrn yn mygu, y simneiau ar y dechrau, i'r drws ar y diwedd. A mae yna ofn yn ei galon e, y bydd i rieni fe yn dod i wybod bod nhw wedi troi cefn. A'r symbol am hynna yw meddwl y byddai'r drws wedi gau. Tra bod y drws yn dal ar agor, mae'r atgofion yn dal yn fyw.